Apwoyo tutwal lamera, ki cak gi nyingi, ki ngo ma itye timone i cuk madit kany? Amito apwo Rwot Lacwec ma oweko wun tyen wubino bota kany. An nyinga Aloyo Nora, abedo laked wic, ayubo wic i rwom mapatpat, ayubo wi lunyom, ayubo wic mo keken, type mo keken ki dong bene acato war pa mon, pe eno keken acato bongo bene. pa mon lutino wa pa co weng. So an anonge i cuk madit i nge former Orient Bank. Okay. Angeyo ni dano ngeyo maber. Yeah. Now, i tam pa lwak tin watye ka neno ne. Ah, ke keti ni tyen lokke ni pe tye ka timme kumeno ko. Ya, ke keti ni in itye ki laco ya i ot macalo megi otye bedo macalo family. Ba laco ni odugo langa, okay? Ah, lebe bit, maro maro anywa. And of course, ca mukene bene tim gero eni bino kelo matek matwal ma nongo dong pe ber tutwal. Timo jami weng ma nongo in pe ibyeko ni cwari omyero obed ki kero me timone. Mhm. Otimo pi kare malac dong, ento iniang lacen ni kare laco-ni twon lagoro mo ma ibaye me kicel keken nongo tye wa woko. Iniang lacen ni in kare igoyo laco-ni-o. In dong ibitimo ngo ki ngec ma inongo ni eni? Um, me loko iri lok ada, laco-ni eno-ni Me acel, pe abibayo woko. Me aryo, laco-ni eni an dong abedo kwede i kare malac. Minge-ni en obedo ka timone marac loyo wanywalo kwede lutino. Rom ma laco-ni eni latin kayo ma mega. Itye inene we? An ka abayo laco-ni ocito onongo peko, dugo weny i kom lutino ma mege. Ka atye bayone, lutino biwinyo nining? Aya, ka dong awaco ni mono aa ki i gang pa laco-ni pi tim me anywar-ni enoni, an aye atye balo cawana. Ka ma abicito iye ka can dok abicako acaka. Mura aye inongo ngat ca dok guyi oloyo laco. Exactly. Okay. Ci eni balo cawa ma mega. En dong onyeba ki jami madwong ni culo lutino myero an aculi, jamine weng omyero an aye atim. Cinge bene kato i komi no? Cinge bene Yabo kato. lem gini meno gin ma dong fashion gangi. Gin ma abitimo maber Yeah. en aye omyero an aleg Lacwec. Ka fasting tye iye omyero a fasting olok kite moni eno me me yabo lem obed peke pien ni en dong tye calo ngo kec kom ma mega pe aromo bayone. Ka ngol dogi manok, Yes. itamo ni pe pore ni in omyero iwek en onge ni in kare iweko aweka? Ni eno ni yo ma omyero an awek en onge ni an kare aweko aweka nongo abitimo ger ma nongo lutino gungeyo ni en aye ma nongo an pe aromo timone. Gwok igoyo en i kona ka mo ma ca ma lutino ocito i cukul ki wek enyut wii manok mere keken. Dano ma ming kite eno ni kony me keto cing i kome peke. Dok dano ma maro kongo timo jamine weng ki kongo, kony me keto cing i kome peke. En ma pud naka nen an awacci ni moni en tye calo kec kom ma megi, gin ma tye dong wek Lubanga odony i kinwu. Lokke, dano ma kite eni an aneno pi kare caden atye kwede. Lamego ni eno odeno can ma ocato anyogi en aye kwo kwede tero ki lutino i cukul gicamo kwede. Laco ni cito me goyo jo ni ryemogi o weng ki i ot. Pwongo wa doggola eno nio. I yo nge kec ero neno dok pud mito en dek pa lamego ni. But en aye kiwaco ni moni diyo cwiny bene ca mukene ngo gino mo maber. Itye inene we. Tye anywar mukene nyo tim mukene ma in ineno tye no peya kakar. Pingo en ka pe omaro kongo pe timo gin eno ni. Then ka omaro kongo en aye dong timo gin eno ni. Munyuti en eni bene amito wacci ni pe anywar lawic. Lawic ma nongo oneno an atye ka timo jami weng, yo ango ma en mito ngeyo kwede ni an cwinya tye cwer? En aye en me cito me dugo timo ngo? Cako lweny eni wek ka an aromo waco lok maraco raco onyo waromo lweny ca eni watim ngo? En aye en ngo? En cito timo gin eni ci dugo ngo? Dugo timo kwede jami eni i koma. But then ka dong lutino tye, An ka calo omego ma aniang pe aromo cako ne i nyim lutino ca eni mogo dong omedo lutino odongo itye inene we nongo pe aromo timo ne aya ite nini bene lutino anyira in bene ineno ka dong in dong itimo kite eni dong i nyimgi dong Gin dong kobo akoba ka ca. gikobo dong akoba ka ca lutino dong gi eni ngap bedo be gang itye inene we pien nongo nongo guneno example marac ki kwene ki bot in megi an lutino anyira maro wogigi gin omiyo dano ngeyo. Lutino anyira maro wegi, lutino awobe maro megi. So in pe inen nyako mo ka obedo ni pe maro wone, maro ka in itimo wone marac. Eh? Ca eni kadi pe oloko ento ibineno sign. Yeah, yeah, Itye neno. inene we. Okay. Ci dong an atamo ni tamma gik ka kenyo. So ki tung boti, ka dong itye ki type laco ni eni, Ting yat ariya ni mot. Atingo pien eni first born ma mega. Okay. Itye inene we. In ka inywalo latin pe ibayo. Yeah, kumeno. Lutino pe inywalo weng gibeco. Dok ka dong in onongo. Pe iyubbe me ciro gin enoni. Ngo weko in inywalo acel, aryo, adek, ocito kwede anyim? Nyuto ni gin moni tye ka timme maber, kite bed ni mukene pe tye maber. Gen moni ma in icako kwede gin enoni bedo kwede naka. Kumeno. Itye neno we? En oweko pol kare wan ma watye enini, peko watye nonone wan mon, en pi jami ma kit eni pe wadiyo cwinywa. Wacako ngeyo ange lacen. Okay. Itye neno we? Laco ka dong ojemo jem wek ati i leb marac dong obute i wi okelo nyodo munyuto ni en aye dong ngo en aye dong pud dong actually pange kit myero ati kwede ci dong mito woro eno ni ka ca moni me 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 weko en niang cwer cwinyi oromo oromo lok ki ka mo ka tyelo ci tyelo ento pe woko i nyim lutino yes. So lamera tye waco ni ting yat ariya-ni okay ma gimini Aye en odiyi cwinyi. Meno tam ma megi. Balli pe. Apoya.